Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen halapu Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma atum ahoi along nangkahumriji vek arni pini arni anta kepatini pon thekthe ajok ahoi arat atum manghu phron asonsi do. Jakhongpo chiklo kecheng pen malom Assam lapen Meghalaya Chief Minister sarpo atum nangkahumriji pu adim aklong kisi kedang pini arni anta Langhemphi pathu aklam along chiklo ejon bak dolo hingkram amat pedover. Alanglitum ahokpet nanghumriji vek arni ahoi arat atum sitame baduta kachinidun ave lapen non anta ahokpet kahumriji arni kehot ponpedet ke ahoi arat atum manghu phrong asonsi thek ponlong. Lasi pini Paipai chiklo niphai kethom arni Karbi Students Association Hamren Regional Committee abitung atum adim along an humri damsi ahoi arat atum pen chingki chethan pen rat aning kehang alam KSA kongchunbang Prasanta Ingti ahin pen pherangke atum aphan nangpachinidun. Langhemphi dak pathu aklam along nangkahumri alamthe lapulo. Arjiding klui pen Meghalaya mate Assam labangso border aputhak dak suluk sodak atomon nangkejap pini an ke chiklo jon phli mate chiklo jon pho nangkepleng anlo. Labangso apor ahut dak adui ahoi kedo arat sonsuri akisung chechak nanglo. Lapen ke nelitum Karbi Lo Charli Asong sitame ladak chiklo jon ni jon thom nanghon klung pen ladak penang akisung alamo nelitum chini ponlo. Lasi labangso adui ahoi akisung mate labangso adui ahoi along suluk sodak atomon kepajapji aphan both Chief Minister of Meghalaya lapen Assam alanglitum ladak kevan nangkahumri pen labangso a border aputhak permanent solution kevan aphan chingkipo pu alam chak dolo lapen nelitum Karbi arat dak adui ahoi kedo arat atum sitame ning kethe parpik dolo. Sitame thek ponlong abang lapulo. Labangso apendel abang kim bajai ham amat apor arni abang ke pusi padambom asonsi thekdam longlo. Labangso apendel nangkim ham pen apor kepadam angbong sitame nelitum thek ponlonglo je Meghalaya government pen abang ke illegal activities mate land encroachment abang ke ingtonte. Non hetjong lang ilitum Langkeroi apam along haladak ko-an lone alir alon kelang me, haladak isi tourism place kapinchong nangji adim asonsi Meghalaya pen by force hadak thengpi nang-edetlo. Chiri ingkoi sose hadak thengpi nang-esi pini fencing nang-ingkailo. Lason thakthaksi ilitum lapu Somentho anat sitame ningkan ko-an pen lone itum keduk kelak a-Karbi arat atum hadak arlong kachotheng pen ahem arit kachoboche lason adimsi haladak otlangno atum hele kamanvan pen keduk kelak arat aphan thersi hadak pen phlungjui lapuson alam tame nelitum longponlo. Lasi labangso border a-problem lake kachelem alam kali, lapusonsi non Assam government mate Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame kepangkredun dokok pulotangte ladak ke non kevangji arni abang ke ladak isi thedung alam ke nangdokokji mate ladak pen ilitum akhei aphan akanahokji atovarsi non vangbomlo. Karbi Lo Charli Asong pen itum ningduk chipilo je adui ahoi along la-an akesung sitame pini arni ladak Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam lapen Law and Order Administrative atum pen sitame ladak arat aphan security kipi nangji ko-an ma, aning kepathe ko-an, aning kepathe nangji ko-an ma abang ke plengdamdedet asonsi nelitum thekponlonglo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke choningrilo, jasemetpet ilitum methang Karbi Anglong Autonomous Council kejapon, ilitum Team Karbi Anglong, ilitum a-chief akehai Tuliram Ronghang sir, alangli khei longri aphan chinghon parpik abang, lasi ladak adui ahoi arat mate nelitum Karbi Lo Charli Asong mate Karbi Anglong arat sitame nangliphan ningthe parpikje, dak prapjin pen ladak Chief Minister, both Chief Minister kachingki chethan kevangji along itum Team Karbi Anglong pen sitame ladak ardi dojot pen itum longri cheraikomji aphan lamthe ridunthip pen mate vaidak klarsap pen ningjedunthipji aphansi nelitum ningthelo. Lapen abang ke Karbi Lo Charli Asong pen nelitum kaningje kangtung abang ke lapulo. Labangso peace talk along jongsi, labangso both CEM kachingki chethan along jongsi, itum 1951 halabangso a-demarcation, halabangso border boundary pen ilitum alongle chimun isi bak jongsi kekondun dokok pulote ladak abang ke rat kachesong mate KSA pen kachesong amede abang ingthurji pusi labangso media ahin pen ilitum pachinipon. Langhemphi pen Onarson Timung, report, KAT News.